na tur esnan ku ta presente di awor kaba ku ta den selebrashon di nos himno i bandera i tur esnan ku ta suport esnan den e tentnan ku ta kla pa bende tur nan produktonan di nos típiko arubiano. Bueno, nos ta hopi contento, e festival a bay hopi bon, nos no papia solamente di djadomingo, nos papia for di djabièrnè i djasaba, e tabata hopi bon bishita, e tabata un éxito bo por bisa e weekend. Ok, anochi bai hopi bon, nos a cuminsa na ora y nos a caba tambe un ora hopi bon. El a bai hopi bon, ta tin hopi hende, e tentnan tabata full, plaza tabata yen, el a bai, nos ta hopi contento, el a bai hopi bon. E resultado ta lo siguiente, nos tin cu cora cu e ta un festival di compositor, ke mene compositor ta esun cu ta hiba e premio maximo. E ganador compositor tabata Lorena Schwengel, cu tabata canta door di Ghislaine Grant. E di dos lugar tabata compositor Danilo Vrolijk. Kantante tabata Jonathan Cruz y di tres luga kompositor tabata Zulaika Geerman, kantá pa Rachel Krijvanger y Zulaika Geerman. Pa bisa kompositor, esaki ta eigenlijk e kantante ta buska pero tabata e kompositor a pone bon. Korekto, ke men den un manera di bisa ku ta e letra, e komposishon ta esun ku ta skor e punto di mas halto. Wak semper bo ta haña e hende ta elogiá e banda, e kantante, pero masha poko bo ta haña e bo ta haña ku bo ta elogiá e hende ku a trese e kantika dilanti. E ta esun ku a traha e kantika, su pensamentu. Ke men p'esei e festival ta un festival di kompositor. Ta e komposishon ta haña e premio di mas haltu. Otro aña nos kier hasi e festival un tiki mas grandi den e sentido ku konstantemente bo ta haña ku e ganador sea ta un wals i nos no ta haña muchu den e tumba, dansa, e polka ku ta di nos. Nos kier purba di pone un premio extra, por ehempel ku si e ganador ta un dansa, un tumba, un polka, e ta bai haña un premio un tiki mas aserka, asina bo ta promove e otro ritmonan tambe. I tambe nos a wòrdu aserká di un grupo ku ta preokupá pa e kansion típiko. Den nan pensamentu ku e festival a bira hopi grandi, anto bo ta haña práktikamente un orkesta ariba e senario. Anto ta lubidando òf e kansionnan típiko mes bo no ta skucha muchu. Ke men pa otro aña nos tin pensá di bin separá e kategorianan. Ke men nos ta bai kategoria típiko i nos ta bai keda ku e festival asina aki ku ta manera un orkesta grandi. Pasobra nos kier pa loke ta di nos keda pa e no muri. Mi kier a gradisí nos sponsornan ku ta Setar Aruba Bank, Jossy Motor, nos tin Andina Ijs, nos tin e Komishon Selebrashon Dianan Nashonal, nos tin Gobierno di Aruba, nos tin Minister di Finansas i tambe mi kier a gradisí tur otro hende ku a yuda nos. Pa e festival por sigui awenochi tur e trahadónan, tur e boluntarionan, huradonan, tur hende. Hopi hopi danki di kurason.